hapon sa tanan. Ilabi na gid sa pumuluyo kang barangay Naratan. Ako gali si punong barangay Donato Sano, kang barangay Naratan, Miag-Aw, Iloilo. Ang mga proyekto ni Mayor Engineer Oscar Richard Garin, kara-karaka gid ang napuslan kang banwa. Ilabi na gid sa pagsuporta ni Doc Nanay Janet Garin. Diya ang saranga bahal nga suporta nanda ang amon nga gym nga kung sa diin sa first district siguro. Labi lagi sa Banwa Miag-Aw, una gid kami nga gintawan. Nagapasalamat ko sa amon nga mga pumuluyo. Labi lagi sa amon nga sa akin nga mga barangay official. Kaya sa tanan-tanan nga pumuluyo kang barangay Naratan, nga gintawan kami kadya kang amon yung proyekto nga kung sa diin makabulik sa bilog nga mga pumuluyo. Hindi lang sa sports, hindi lang sa kung ano nga mga okasyon, sa tanan nga okasyon nga gipagaymuon sa sulod kang among barangay.